Abak po kaya kayungan at syutana king ikalabing walong Domingo ning karaniwan a panawon. Pakyabe tala po king banalamisa ring kapasalamatan daring makatuki, Lito and Lori Zapanta, Marlon Joyce and Ira Takdol. Para king kapasalamatan king Aldoring Karelang Kebaytan, Kiwi Gozun Sampang, Avo Gozun Sampang, Ignacio Payaw, Edwin and Michael David. Para king personal akayadwana ng Jefferson D. Karagdag, Catherine and Tristar Soto, Christine Sotelo, John Carlo Tubig, Herminio Lynette Nucum and family, Mark and Michelle Rivera, Jeremy Robes, Eleanor Ventura, Arman and Mariette Nang, Mark Homer Munoz, Bernie Baby Henson and family, Phil Janet Castro and family, Rosana Reyes, Jimmy and Inday Santo Domingo, Maria Maida G. Luta, Joy Espino and family, Patrick and Sarah Gokwinko. Para king malagwang kapaldanan, dari Victor Ocampo, Marco Kiyok Mercado, Natividad Buwan, Jet Castro, Leonilo De Leon, Joanne Pamela ng Season, Adelaida Manialak, Rene Santos, Marie Ko Yu, Jose Marie and Flor Gozun, May Cabrera, Jacqueline Nethercott Sembrano, Rufino Pinong Bucaneg Sr., Juan Merkel S. Nilio, Father Edwin Bilay, Eliadora Balingit, Divina Gracia Carbunco, Jocelyn David, Ricardo Nogoy Sr., Teresita Banag Nogoy, Gracita Bautista, Baby Zaina Lauren Hope Matitu, Basilica Binuya Quezada, Angelo C. Quizon, Edel Umlas, Cyril Blue L. Galvez, Eller Vitu, Gloria Panlilio, Ernesto Dizon. At ding hanggang kakaluguran at kamag-anak amasakit. Para king alanganggang kapaynawan, ding kapatatamong meyangu nabye. Gil Sanchez, death anniversary. Larry Tolentino, 40th day. Jesus Aiko, Marian Aiko, Loreto Dizon, Rodrigo C. Torres, Nenita M.I. Jinko, Consuelo Lorenzo, Alfredo Lorenzo, Reynaldo Carbunco, first death anniversary. Julian Dizon, Yuri Evo Taniedo, Rosita Marinias, Rodolfo and Julie Garcia, Salvador and Angelina Parungaw, Remedios Capis, Henry Salazar, Carion or Karen Joel L. Tubig, Luz Un Ocampo, Ricardo and Lucia Pasion, Rodale Olea, Christopher Glenn Binuya Quizon, Henemino and Asuncion Umlas, Luciana S. Olalia, Faustino Santa Maria Jr., Elena Parico, Steve Sanchez, Maria Teresa Morales, Vicente and Ellen Tantamco, Magno and Francisca Hipolito, Alejandro and Milagros Resurrection,
Alex Resurrection, at ding sablang kaladwo king purgatorio. Talakad tamo po ngeni at makyabing ikanta, ing dalit pamuklat. Ing nagyuningig pampon nga anak, panimbanan ng Espiritu, Amen. ing Ginoo manatili kaya kayo nga, At kaya ka, antimurin, maya payabak po. maya payabak po amo. Pagmisa tamo pong makabaldugan, mga di tampo nga biyabe. Salamatan tayong Diyos, ing milabas sa paramingo, at panalangin tamo ing daratak, ing grasya ng Diyos. Pataad ka rin panahon, may kasalata mo, kasira ng kaya pamilya, bagi material, patibatan ng kaya pamikasala, Potang mas purita mo, yung para kisarili mo, para karang aliwa. Mangyatang kapatawad king Diyos, kingyatang kamagkulang. Itangan po. Magkumpisal ko, King Diyos, amayupayang tutu, at kaya kayo kapatad, uling mi kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Ulinita ipanigapu ko, kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel, ampong santo, at kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko, King Diyos, aginuta mo. King Diyos, sa may payang tutu, pakaluluan na katamo, kimpangapatao da rin kasalanan tamo, idala na tangan sana kimbiye alanganga. Amen.
Panalangin tamo po, isipan tala po rin kaya katang panalangin, isipan tala po rin kaya katang intention keng misang iti. O ikpaming mitmong lingap kaya kake manalig, emu paintulot ing bulagan da kami ning kasakiman, mitipon at tumipon kayatinan, ay emi naman kailangan, at bage-bage alang tunay kabaldugan. Gusto mong maging makabuklat kay palat makirake at mirake, karing atsyuke kami, karing danupan at karing kalulu, man maging mabandi kami king harapan mo. Itiyadon mi kapamlatan ng Kristong Ginom. Amen. Ing liturhiya ning amano. Pamamasangipot, king libro ning Ecclesiastes. Alang kabaldugan ing sabla. O, alang kabaldugan, nananing kalapanaran. Magobra kang alang patugot, kambening belwan at gelingan. Kaybot, ing makinabang, kitang taong ebitasang memuhunan kapagalan. Iti mo naman alang kabaldugan at makatuliran. Ano mo ing pakinabang ning tao king sablang depat na at kapagalan, lalam na ning mapaling aldo. Kabang mabibiyeka, mako ing problema at ing kasakit. Agyang nang bengi ing kaisipan mo, iya papay nawa. Sabla, pawang kaparangalan. Ing amano. Salamat, King Diyos. Nung ngeni damdaman nyo ing siwala na, kayo sa magmasyas a puso. Nung ngeni, damdaman niyo ing siwala na, kayo magmasyas a puso. Eko Kenny, pagkantatamo king Gino. Priyantaya ing Diyos. Amigligtas kaya katamo. Lumapit tamo kaya kambening kapasalamatan. Saya tamong midalit. Nung ngeni, damdaman niyo ing siwala na, kayo sa magmasyas a puso. Meko Kenny, duko tamo at samban niya. Tara, si Cloud tamo. Cloud tamo, king arapaning Gino. Ya ing lina lang kaya katamo. Ya ing kaya katamong Diyos. Tamo ing palen, kayang pagmasabalan. Kawan tamo waring kayang ingatan. Nung ngeni, damdaman niyo ing siwala na, kayo sa magmasyas a puso. Pakiramdaman yung ngeni ing kayang sasabyan. Kayo sa magmasyas at yung sa pakyapusan ing gewara ding ipumpunan nyo, karin meto. Ang atilo king disyerto karin ma. Karin, inamunan dakot pinyubukan, patning karelang atangalan. Dapat kong mayak para karelangan. Nung ngeni, damdaman niyo ing siwala na, kayo sa magmasyas a puso. Pamamasang ibot, king sulat ng San Pablo, karing tao, Kolosas. Ipasibaywan kayong mebye, kayagom ng Kristo. Inya, sukat lang panintunan, detang bage, aatyo ka rin banwo, nang nuka rin niya, Kristo. Makaluklukya, dane ng wanan, ng Diyos.
Isipan nyo lang parati ring bage at suka ring banwo. Aliwa ring bage aatsu keti kinyatu. Pablasang mete na kayo at ingdeyo at syungeni kaya kayo. Makapanpan niya king Diyos kambe ng Kristo. Dapat king oras ami pakilala ya Kristo at ya ingdeyong tune, kayo man ni pakilala kayo kayagom na at karake na king kayang ligaya. Uli na niti, sukat yung paten ing sablang amuyot ning yatu at atsu kaya kayo. At pami kitawan ing kanongan ing kalibyan ing marawak apamitan ning laman at ing kasakiman. Huling ing kasakiman, metong yang anyo ning pamanyamba karing idolo. Kayo maglaram king metong at metong. Pablasang ilikasyon na ing matwang pangatao, kambe na ning sablanang marawak aw gali, amigani kaya kayo king bayong pangatao. Itiya ing bayong pangatao, ami babayong alang patugot, at miwawangis king larawan na, ning Diyos anila lang kaya kayo. Kanita, miganap ing belwan nyo tungkol king kayang sarili. Uli na niti, ala na lang pamayaliwa ring Grego karing Hudyo. Ring may sirkumsasyon o ring ali, ring dayuan karing eskito, ring alipin karing timawa. Kristo yamong atsu, ya ing sabla, at atsu karing sabla. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Talakad tamo po ba ang parangalan, ing mayap abalita. Katutuan ing amano mo, o Ginoo. Pabanalan mo kami, King Katutuan. At keka ang timurin. Mamasa king may pabalita agpangkang San Lucas. Ligaya keka, o Ginoo. Nanang Isus ating king taong kaya beda ating malda. Maestro, yutos mo king kakong kapatad, king ibiyena kanako, ing dake ko, king banding likwan ng tatang mi. Dapat pekibat na kaya abe, inong tinuldo ka na ako ban maging ukom, ban pirakayanan ko kay kayo, ingke kayong mana. At sinabi na karela, mangilag kayo, king sablang uri ng kasakiman, uling ingbiye ning tao, eya titigik king kayang kabal pibandyan. Duya man anti karakaliti. Kanita salita ng Jesus in talimhaga nga na ingasi ka ning metong nga taong mabandi, mi ka masanting yang pupul. Nanong daptan ko nga ng mangutang kingkayang sarili. Ala na akong pilulanan king ka na akong pupul. Aoy ning daptan ko nga na lasakan ko la, di ka na akong kamalig.
at may talakad kong lalong mga ragul. Karin, kuy lulan ni kanakong pupul, ating sablang aliwang pibandyan ko. At sabihan ko, king kanakong sarili, kaswelo mo, at yun na kaya kayong sablang kailangan mo, king makabang panahon, inya painawan na kamo, mangan, minum at magsaya. Dapat nga naning Ginoo, kaya mangmang, king bengi muring iti mateka, kanino mipunta yung pibandyan na tinipon mo. Makanyan mo naman nga ng Yesus, ing kararasan daring taong titipon pibandyan, para king sarili dapat elang mabandi king harapan ng Diyos. Ing maya pabalita ni kikatang kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Ilagyo ning igpampo ng anak, panibala ng Espiritu, Amen. nano ing kabaldugan ing matagumpe para kaya ka. Define your success. Para kaya ka, nano po yung matagumpe? What is success for you? Baka nano mo nga sabing matagumpe na ka. O nung buri mo sabihin, bisa akong maging matagumpe. I want to be successful. Nano kaya yung kabaldugan na nine? Siguro masanting kaya rin ng misa, gawin niya pong topic, ipagkwentuhan nyo ka rin ang anak yun. Nano yung tagumpe para kaya ka? What is success for you? Nakalabisang maging matagumpe, pero ita para pareho panlalawe. Kaya nga lumpamamasa aking kaya katamong Domingong misa, imumunang pamamasa aking Ecclesiastes, sabihan na alang kabaldugan yung kaya gana-gana, alang kabaldugan. Vanity is all vanity. Ing kadwang pamamasa, sabihan na naman, ing idolo, ing kasakiman. Balaksa mo kanita yung idolatry, tama niyang ba idolo, balaksa mo rin, haluwa, sabihan dahil sasamban nyo lang imahin. Balaksa o iting idolatry. Pero sabihan ng St. Paul from Colossians 3, yung sabihan na, potang sasamban mo rin pera mo. Sasamban mo rin pibandyan mo. E mo buring papatalan, e mo buring papabalo. E mo buring badake. You become a slave of your own property. That is real idolatry. Aluwa ito sasamba ka santong ali. Itang what holds you, what owns you. Material na bagay. And it distinguishes between what is true success and what is foolishness. Talagang yung kaya ebanghelyo, metong yung kabaldugan na lalo na kayong panahon tamong yan eh. Madakala rin matutukso, manipon ng manipon pibandyan para kayong sarili da. Nung atin man bibiya ka rin aliwa, itang bariya-bariya. Hanapin, itamong mumug, mga nabu, kay lamesa, yung Panginoon. Nung agad nakakita, dives, itang ilasaro, itang pakakalulok, yung bitisa ng ni kayang lamesa, manayayamong manabog kayong ubog detang pira-piraso may nabog kayong lamesa ning makwarta. Mas masakit pa pinpotang manipot kang pibandyan. Magagarabyado lareng aliwa or in very abusive ways. This is defined as greed that leads to hunger and poverty of the masses. At niya po sinabi, Mahatma Gandhi nga na po, the world is big enough to satisfy everyone's needs, but it will always be small to satisfy everyone's greed. Ingyato, agyo na katampakanan. Alam dapat maranok, kaya karakal, len yung abiyas ka rin bodega, karakal. Karakal da rin dilata, kaya rin tindahan. Mo intindihan, no, bakit ating maranok? Karakal da prutas, dengge katamong tanaman.
Ing ginubin niya na ang kaya katamo, yung kailangan tamo. Bala mo, po takatikang anak. Kunyari mo, tigang apat ay anak. Siyempre, po magluto ka para kayong apat ay anak. O sobra ka papit. Pero anong neto mong anak, o rin adwa mong anak, kunanday tang lagpos kayong kailangan da, dumanop laret ang adwa, o iti nga manwa ng Mahatma Gandhi. At king kaya katamong pamigunam, bala ko sa ingkabaligtaranan ng tagumpe, the other side of success is failure. Bala mo, ingkabaligtaranan ng tagumpe, yapit niya itang pamagkamali that you're not successful. Pero pala yung kabaligtaranan ng tagumpe, kamangmangan. The other side of success is not failure. It is foolishness. This is what God says. Foolishness is gaining wealth without purpose beyond self. Ambition can be realized as an accomplishment and achievement of one's own success. And that's aim of success for itself. Then, after gaining all these things of affluence, nino, mangan. Siguro kanandalareng kalawang, kanandalareng ane, o kayong datang panahon, o tang may lambat na, palaso na lamo. O ning sabihanin kaya katamong mumunang pamamasa from Ecclesiastes. Nga na po rin kaya katang mumunang pamamasa. Alang kabaldugan ng sabla, alang kabaldugan nga na. Everything is vanity. It is meaningless. Nung lalo niya po yung ebanghelyo at ilang ausan, monologue of the rich fool. Naniya po yung monologue? Ing dialogue, adwa ka kasabi. Ing monologue, mono, ika mo. Kasabi niya yung sarili na. Nung lawen niya po, others never figured in his speech. Ika yung pamagsalita, ilaman makayabi rin aliwa. Lawen niya po, nung pagramdaman niya, bala mo kasabi na yung sarili na. Karagulim pupul ko, nano yung gawan ko. Balo ko na yung gawan ko. Lasakan ko rin ka na akong kamalik, para paggawa kong mas maragula kamalik. Karin ko'y sa likutin ka na akong pupul at ka na akong pibandyan. Kaswelo ko, hanggang kailangan ko kayong malambat na panahon. At suna ka na ako. Ingawan ko na mo, painawa, mangan, matutod, magsaya. Eat, rest, drink, and be happy. O ita mo kanong gawa na. Yun yung kasabi na, yung sarili na. Layman mong kasabing pamilya, kaluguran. Inuman mo pegibalak deta siping ng bale, pota ila pamengan. Inuman peg-isip din kapatid na pota lang kailangan. Yung sarili na mo, his basic language is I, me, mine. Pero sabi ng Diyos kaya, mangmang, you fool, ngenimbengi mateka rin. Para kanino miras, hindi kang tinipon. When success is defined only as advancement of personal benefits and interest, it is called foolishness by the gospel. At nga po, yung kaduang pamamasa, kalino ng sinabi, at sinabi ko kunan din, ing pamanjambang idolo, yapin ing kasakiman. O sabi na po Kristo ini, kasing mumunang parte ng ebanghelyo, at ilinapit kaya nga na, Gino, pagsabihan mo na yung kapatid ko, idake na ako kayong manaming ng tatang ko. Wala mo yung konteksto na nini, ating mi kapatid, mi papatela kayong mana. Puruin mong masira, relasyon dahil mi kapatid. Potang meteno rin nga rito. Potang ating melakwad. Potang kayong pami-party-party kayong pibandyan. Potang mani muna yung kasakiman, aliway lugod. Potang alang taong bisang magsakripisyo. At burida karelangan. Karin magumpisa, ing masisira, ing pamilya at pamigakapatid. Nang makasira kayong pamigakapatid, pibandyan.
Yan nung ako po makakalali, maging kalupan ako ni kikatamong ebanghelyo ngeni. Maging tasa ng makwalta keng arapan ng Diyos to be rich with what matters to God. Anya po, kikikatamong kasalpantayanan, lawen-lawen tayo po yung panlalawe na rin Pilipino keng obra. Nanong hausta mo keng obra? Obra, trabaho, profession, career, o business mo. Nang hausta mo? Hanap, pera, hanap katanyagan, alipo, ingalawe tamo, hanap, buhay. Mantuntang biye, niya magobra tamo. At po tang agyuna na, yung panitunan tamo, yung biye nga ita, mo kayong sarili. Pagmisa ko po ka rin factory kaya naging Kilub Clark, pamisan-misan. E kay, ubiranda ko, magmisa ko rin factory do. Akit ko rin magobra, no, karakal. At akit mula, magobra lang ka rin, para kayong sarili do. May nasa ka rin anak do, at kayong pamilya do. Nung anak naklaban, para ka rin lang kapatad. Maulaga kasi kaya katamong kaya katang relasyon pamilya. At mag-abroad ka para kay tatay, para kay nanay. At mag-obra ka kay Clark para sa mga anak, para sa mga kapatid, para kay lolo at para kay lola. O gagawa mo itang agyo mo, kaya ka man sisingil, kaya ka man mimisip, bayaranan da ka, o ita ka yung tune, landas papunta kayang tagumpe. At po may itong artista kayong Amerika, talk show host siya po madalas. Nilagyo na po Oprah Winfrey. Nga na, you know you are on the road of success if you would do your job and not be paid for it. Balong-balo papunta na kayong tagumpe, pwede kang sumuyo, kaya tangagyo mong gawan. Pero ka man, manayang kapalit, matagumpe na ka kanita. Nga na papen, botang atikang material na bagay, lagpus-lagpus na, this provide you with the ability to concentrate on things that really matter. That is by being able to make a difference, not only to your own life, but to the life of many people. Kung atinakangati pun, gamitan mo rin mo para kaya ka. Gamitan mo la para ka rin aliwang makasaw, yung ka lang maging kabukasan. Anyapin po, misan, king kapampangan mo naman, kutnan mo rin matuwa, na ano yung tagumpeke ka, dumato. Itang manawa yung biyeng. Ada rin Tagalog, yung buhay na maginhawa. Nung lalay niya po yung manawa, po ang maginhawa, halos pareho lang. Kung sabihan, maginhawa, malwalas kang mangisnawa. Ka mabubupot, ka maskup. Sakto mo. Di mo karelok-lukan nyo, Ken. Manawa. Naman mo, kamigalo, o alakang kalayaan. Manawa, maginhawa. Itang makapangsnawa ang malalalas. Itang kanako, tagumpe nga dareng matwa. Itang manawang di ating kempamangan, alang masakit, ating kentuturan, ating kembale, makasawag kayo pa karang aliwa. O ito yung biye manawa. O ito yung biye maginhawa. Kanita pong siguro late 90s, anak-anak ko pampari kanita. At yung pong metong grupo king Spain, yung lagyo na SETEM. Servisyo Tercio Mundo. Service to the Third World. It is an international youth volunteer program. Then kaya na kan, King Spain, muntala ka rin ang luwang bansa, sumaup lang, mag-volunteer lang. Kanitang pinatubo, muntala keni, every year, every August, pabulan lang keti. Ako yung bala mo, coordinator kanita, kayong Pampanga. Ating meto ka, kaya na kan, iba siya po Barcelona, Spain, Catalanya po. Kadatang na, magdalayang meto nga package. Nga nakanako, Father Deo, I know of a Filipino working in Spain. At kung kilalang Filipino-Spain,
Pepadala ini para kay pamilya na San Simon, Pampanga. At inyang address. Ketang babo, at inyang pang envelope. Maka-stay. Kanina po, labang masyado cellphone, ng pong Facebook eh. So, dadala na. Can we deliver this to them? Yes, ako. Pag-drive kayo po, dahil kay San Simon. Kaya tayong barrio San Simon. Dadala mitang package. Iba siya Spain. Iba't binyemiya karetang penga rin na. Di nga anak, ano pa pangalati pala rin kapatid na. Iba't atsula naman di ba, pampo nga po kitang bali. Ane kadaguling pamilyada. Mi pakruche ng Kastila. Mi pakruche, ano kadagula pamilya. Ano pa pangalati deng wali na. Itang magobra king Spain, bayin tawya pa po. Yan tang pauli na kami San Fernando, mag-drive ko. Nga nanining Kastila. To his utter amazement. Ngayon niya, intindihan ko nga na o bakit masipag yung mag-obra ka rin. Mag-overtime niya po. At niya pang kaduang obra, at niya pa second job. Iya pala mag-obra para kay sarili na. Mag-obra ya para ka rin pamilya na. He's not only working for himself. Mag-obra ya para ka rin kalagurano. O itong tagumpe para kitang tao nga ita. Define your success well, for this will define you. Na ano yung intindihan mo, ganyan tagumpe para kaya ka. At kini, gana ka nimbiyan mo. Maya-payapa po kaya katangan. Sila yun ng ipampuan ng anak, panimbanan ng Espiritu. Amen. Talakat tamo po. Pasyag tayo po kaya katamong kasalpantayanan. Sasalpantaya ko king Diyos, sigpang mayupayang tutu, di na lang king banwat yatu, at kang Yesu Kristo ng anak ng bugtong aginuta mo. Pengagli king upaya ning banalay Espiritu, mibayit kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam ng upaya, yang Ponso Pilato, mipako king Cruz, mete at mikutkut, pinipaya karing mete, king Katlong Aldo, sinubliyang mebye, pepay tasya banwo, makalukluk, wananing Diyos, ipang mayupayang tutu. Ibat ka rin magbalik yan naman keti, banmukom ka ring mabiyempong menga mate. Sasalpantaya ko king banalay Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad na ring kasalanan, king pangasublirang mering mete, at king bie anananga. Amen. Ing panalangin king Diyos, makabaldugan, king pamagtiwala karing kaya katang sarili, at king kayang lingap, at pagdala na katasana, king harapan na, king pamangailangan daring Santa Iglesia, king harapan daring tao, nga tapong makibat, inu, kake manalig, kitangan po. Ginu kaya kake manalig. Para karing mababalisa, pauli ning material abage, ding masisindak karing karelang obligasyon, ding gigisan karing karelang sarili, king alang kupas pamanipon pibandyan, manalangin taking Ginu. Inu, kake manalig. Para karing parating alang sapat a oras, ding magobrang sagad king kamatayan, ding mayayangu biye kasaluksungan, ning karelang obra, manalangin taking Ginu. Inu, kake manalig. Para karing may bating atula king biye, ding makiramdam kenuman, ding ala metong mang makiramdam, manalangin taking Ginu. Para karing alang panaligan, nunemu ing karelang sarili, ding alang tiwala, karing aliwa, ding magduda, king sabla, at king balang metong agyang king karelang sarili, manalangin taking Ginu. Para karing makisabuatan at magtangkang emayap, ding poeta at artista, ding sirana, paninap, at ding matula na king karelang sarili, manalangin taking Ginu. Ngeni po adwan tamo ing sarili tang kapagnasan. Inung Diyos kake manalig, ikasanin kaya kaming maging tune pibandyan, tula at ligaya, ngenit manggaman kingalanganga. Amen. Ing liturhiya ning Eucharistia.
Talakatamo po. Manalangin kayo kapatid, bandeti kaya daon, matanggap larapanin Diyos, ipang mayupayang tuto. Tanggapanesa na ning Ginoo iting daon karinggamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kaya katamong ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O mapamakalulong Ginoo, mapagbanalan mo retingain at bustan mong espiritual ming sakripisyo, gawa na kengalangang regalo keka. Itiadwan mi kapamlatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing Ginoo manatili kay kayungan, At kaya ka, ante mo rin, yat nayo reng pusoyo. makayat nano king Ginoo, Pasalamatan tayo in Diyos, aginuta mo. iti karapat dapat at matuloy. Tunay pin karapat dapat at matulid ding pasalamatan dakang parati at numan ka rin o igpa. Diyos hingalangang at lubos mayupaya. Ing sabla-sablang bage, malati at maragul, itingan dapat mo. Ing panmaliwanin panahon kaleldo at kauran, pamintuanda ing batas mo. Ing tao may gawayang kekang kawangis, at mi pagkatiwalan niya king lelangan kambeding sablamong kapag mulalan. Ya ing magi mong talasuyo, magari king sikluban king lagyo mo, at pupurian kaya kang ligaya king sablang dapat mo, kapamlata ng Kristong Ginumi. Purienda ka Ginoo kambeding sablang anghel, karing kaya kaming dalit ning tula at gamingan kakanta. Tunay kapin banaloy pa, igang panibatan sa blang kabanalan. Ulinita pagparalampom, ipabanalan mo sa naretingayin king espiritu mo. Ban para kay kami malyalang katawan at daya ni Ginuming Kristo. Baya mi daon ko sa ngalupking pamaylasan at kamatayan. Ingwaning tinapet pe pasalamat siya keka. Piraso na at binyer ng karinggayan disipulos nga na. Tanggapan niya iti ikongan at kananiya. Iti ang kanaong katawan na mi daon para kay kayo nga. Makanyan mo naman kay ba't nga punan king waning kalis. Pasibayan pepa salamat kaya ka. Binyan ng kalis ka rin kaya ang disipulos nga na. Tanggapan niya iti ikongan minumkokan iti. Ting kalis nga na akong daya. Daya, timbayo talangang ti panamibubu para kay kayo at para ka rin sa blang tao banketa, ipatawaran la rin kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan ka na ako. Talakatamo po. Masyagta po yung misteryo ni Kasal Pantayanan. Inyang ni gaganakan mi o ikpa, ing kamatayan, pamanyubli ng mebye ng anak mo, daraon mi kaya kayong tinapen imbye, kalis ng kaligtasan, lain ming pasalamatan kaya kayong pepalyarian mo matampang talakat arapan mo, bansumuyo kaya ka.
Mapakumbabaming pagamuamo, king kami nga sanang misulusulo, king ataon at daya ng Kristo, tipuna na kami ating metong ning banal na Espiritu. Ganakan me o igpay sa iglesia mong mahalaganap king meto yato, ban miganap king lugut kambe ng Francisco kay kaming Santo Papa, Florentino kay kaming Arsobispo ating sablang pari, ani hanggang malugod na susuyo, magobra, sasawp king kay kaming parokya, kay tiking Banala Cruz. Ganakan mula naman ning kapatad ming pepainawon at maninayang subling miye, ating sablang mayango abya. Tanggapan mo sana king maligaya mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit kimbie alanganga, pankayabe ng Maria, Birhen Indunin Diyos, San Jose kayong esposo, ting sablang apostol at santong tinupad king malmong kaburian king kakaban ng panahon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Kristo ang kakanganak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, igpang mayupayang totoo kagom ning banal Espiritu, pupuriyan dakat parangalan, manggaman king alanganga. Pausta mo king Josig pa, king panalangin at tiro ng Jesus kay katang. Ikabus mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkaluping kapayapan king panahon mi. Bat king kasaupan ni kaya kang pakalulu para ti kay mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan kabang maninaya kami kambening maligayang kapanarigan king panyatang ng Kristo ang kaya kaming kalapangabos. O ginuming Kristo, sinabi kaling kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan babiya ko kaya kayo. Emo sa babaligdan ni kaya kaming kasalanan, no nelawan mo yung kasalpantayanan ni kaya kasanta iglesia, at pamayapan may pang bilugan nagpangking kaburian mo. Ikang mabibiyan magari, manggaman, kikalanganga. Amen. Ing lugod at kapayapan ng Ginoo manatili sana kaya kayo nga. At kaya ka, antimurin. Pasyag tamo po, misasan metong tamo king kapayapan. Kapayapan po kayo.
Nyo'y kordero ning Diyos, niyo Jesus sa milalako, king kasalanan na ning yato, nuan na ring mayaws, king apunan na ning kordero. Ginoo, ako matampang tanggap kaya ka. Tapot yagkas miya nga mano mo, kumayap na ako. Dapat ay espiritual pamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka, king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka, may git king sablang bage, at pagnasan ko ing tanggapan da ka. Dapot pawili na ningening pinandit, era ka atanggap king sakramento, umya ka mo man espiritual kening puso ko, kakaulan da ka, bala mo mawari at syuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan ning sarili ko kaya ka, emo sana'y paintulot kapilan man, ing mikawani ko kaya ka. Amen.
Manalangin tamo. Talakat tamo po. O Ginoo, paggalugme kay kami ing sikanan ning bayong biye, kapamlataning kalam ning Eukaristiya, ipangiwa mo kay kami ing lugod mo at isadya mo kami para kingalangangang pamanatbus. Itiadon mi kapamlatan ng Kristong ginumi. Amen. Atin pong mayalyaring paragula ayun, enta pong mapilan na yaldo, ne po. Tipa mong mete kay ni ganitang i-bless ko, binbless ko. At ing ayun, ayos at suya po kayong Abra, Ilocos, Baguio. Isipan ko po bilang tanda ni kaya katang pamakirake, Karela, Pamisan Metong. Kaya susunod na Domingo, Mika second collection, tamo po. Sinabi ko ngayon ni Banta, makapagsadya kayo. Alay pa po sinabing obispo, o limpota yung obispo yung sinabi, forward tala po Karela, it will be diocese to diocese. Pero nung hanggang next week, alaya pa pong in-announce yung obispo, ating ko pong kilalang taga Ilocos sa Piki Parokya ka rin. Isaw tayo po kimeto nga parokya. So from one parish to another parish, from one church to another church. At sigurado ko po agamit do ka rin, lalo ng ening ating mga sirang bale at pong pisamban na mga sira. Kaya pong Ilocos, dakal pong lumang pisamban. Ne po. Kanya, tita ka ayun, talagang mga sira na po. Kaya katamo man Pampanga, yung Holy Rosary, hanggang ngayon, nagagawin din pa po. Guagua, repair la po, kayong bet, kayong pong kapalit, ang po pa po kayong makabebe, kayong damage sa pureng matwatang pisamban. At sumaup tamo po, hanggang dita kong paralan. Next week, may kasi kayong collection tamo for earthquake contribution for another parish in the north. Ne po? Bendisyonan da kayo po. Ingino manatili kaya kayo nga. At kaya ko, ang timurin. Bendisyonan ako ng Diyos. Bendisyonan rin kaya kayong familia. Ilagyo na ningig pa ang poning anak. Ang poning banal na Espiritu. Amen. Kaya katang misa, midaon umeta mong maging matagumpe kayong mata ni Diyos. Salamat, King Diyos.